Total na 15 kandidato para sa barangay asin sanggunian ang kabataan elections ang naserbihan ni Shoko's order kang Commission on Elections o COMELEC Albay dahil sa premature campaigning. Sigun kay Attorney Maria Aurea Bubunaw, election supervisor kang COMELEC Albay, kadaklan sa mga nagbalgarang ginamit ang social media, nga ni makapagkampanya maski bako pang campaign period. Nangingenot sa saindang listahan ang banwaan in uwas na may anum na napadarhan ni Shoko's order. Duwa sa Ginubatan asin Santo Domingo, mantang sa Rosaligaspi, Pulangi, Daraga, Tabaco asin Rapu-Rapu. Kung ani kung tunay kang kandidato na leader ka sa barangay, ipahiling mo na nag-utog ka man kang gabus ng mga litantunin kang COMELEC. So ika mismo de kang integridad kung ika mismo nagbabayular ka ini. And gusto ko ipaaram sa gabos na pati ang supporter sa pinadaran mi duman sa uwas, supporter lang siya. Tinagya duman, pinost niya sa Facebook account niya, vote for. So, bako lang po ini mga kandidato nagbabayular, pati po ang mga suportadores. So, magabat po ang kaparusahan kang mga nagbabayular kang anti-epal or premature campaigning. Ang mga natawan ni Shoko's order, pigtawan man ni tulong aldaw para makapagpaliwanag. Saka madesisyon ang komisyon kung ibabasura ang kasong disqualification o election offense kontra sa mga pigsasabing nagbalgar sa Omnibus Election Code. Kung ngunyan, dahil mong po nang ngunyan mga mpanya para dahil po kamo ma-disqualify ng mga kandidato o may penalidad ini na not less than 1 year but not more than 6 years na imprisonment. Ang makulog po kayo ni, igwa po ining accessory penalty na perpetual disqualification to hold public office. Dahil ka na po makakandidato, hindi ka na makaboto. So magabat po ining penalidad, dakul na po ang nakasuhan kang COMELEC sa napigdapapadisqualify ninda. So data na po pagbaloon, dakol na po, nagdadakol na po di sa Albay, sana ho dyan na iningkinsing pinadarahan. Takod kay ni, liwat na pigbagirumdom kang COMELEC ang mga kandidato na halat-halato na sana ang official campaign period na mapon sa Oktubre 19 na madurar man sundo Oktubre 28. Mientras tanto, pinanginotan man ni COMELEC Daraga Election Officer Andy Toledo as inibunaw ang ipiglatag na COMELEC checkpoint sa Barangay Banyag. Well, we go back to the drawing table and situate kung ano pang dapat gawin at ano pa ang dapat naming i-anticipate na mga situations just to prevent an unforeseen na mga ganun mga pangyayari. And rest assured naman na sa darating na elections magiging mapayapa at very successful ang ating elections dito sa Daraga. Mas pinahiwas asin mas pinaigot subot ngayon kang COMELEC ang checkpoint sa banwaan dahil sa nangyaring engkwentro sa Baskaran kan nagtalikod na Oktubre 3. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Aram.